駆動用電池起動。 Thermal batteries activation. SMSJ 点火。 Solid motor side jet ignition. 1段点火。リフトオフ。 Solid motor side jet ignition and lift off. 革新的衛星技術実証2号機を搭載したイプシロンロケット5号機は2021年11月9日午前9時55分16秒に内之浦宇宙空間観測所から打ち上げられました。 Ipsilon 5 with the innovative satellite